n'amaraso ya Kristo. abo ni bande Ni bande n'abacunguwe n'amaraso ya Kristo. abo ni Ni bande n'abacunguwe n'amaraso ya Kristo. Ni bande n'abacunguwe n'amaraso ya Kristo.
ku ruhande soma ijambo nimara tuzine twicara. Oya muhagarara ntagomba bwiye kwicara mu ntebe. Bwana sifiwe. Amen. Semeni hallelujah. Hallelujah. Umwanya ugeze nuwo gutara. Kandi hano si wongeye kwigisha. Ayaye. Itorero ryantumiye irarizi ko ndumuvuga butumwa utavangiwe wahamagawe n'Imana. Ariko amasaha hantageze. Bigishije ntashari mbafitiye icubahiro kibicima. Amen. Ari competition twajemo se. Ayaye. Rero muranyemerera gusa nsoma ijambo ryari ku mutima nari mfite gusoma. Nimara kuko nubundi babivuze byinshi mu byo nari kuvuga. Bakoze umukunga dushabuke. Imana yakoze bikomeye cyane. Yaturinze impanuka. Yaturinze ni byinshi. Boss kwari. Egera imbere ufate Bibiliya. Gitabo cy'abacamanza. Gitabo cy'abacamanza turasoma igice cya 11 turahera ku murongo waho wa 30 n'umurongo wa 32 30 kugeza kuri 32. Igitabo cy'abacamanza 11 30 no kugeza kuri 32. Bibiliya iravuze ngo nuko Efuta ahiga umuhigo ati nungabiza abamoni ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda kizabanza gusohoka imbere y'umuryango w'inzu yanjye kunsanganira kizaba icy'Uwiteka nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa amen. Nuko Yefuta Bwana sifiwe. Amen. Subiramo nimara turangiza 30 kugeza kuri 32 abacamanza. Nuko Yefuta ahiga Uwiteka umuhigo ati nungabiza abamoni w'Amana we numfasha ukangabiza abamoni ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda kagenda mu rugamba nkagaruka amahoro nabatsinze ikizabanza gusohoka imbere y'umuryango w'inzu yanjye kunsanganira kizaba icy'Uwiteka nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa amen. Niri jambo ryo mu mashimwe natekereje rivuga ngo guhiga umuhigo ntuwuhigure birutwa no kutawuhiga. Akenshi umuntu yari mu kibazo akunze kwereka Imana impamvu akayibwira ngo w'Amana we nimva kuri kino gisasiro kabona ndiko ndagenda n'amaguru yanje akabona amatwi yanje akumva akanwa kanje kakavuga zogushima nyamara gukira akibagirwa. Aya makuru dusomye ya Yefuta yagize ikibazo kirekire yangazwa na bene se na nyina baramwirukana bamukura muri bene se ngo igihe kigeze bene se bakagira intambara ngo bagategwa n'abamoni uko bukeye nuko bwije ngo bifuza kwinginga Yefuta ngo azoza aje kubagwanira urwo rugamba. Yefuta ngo atekereje urwo rugamba abwira Imana ngo dore bene data nibo twanganye banze ko tugabana umugabane banze kumva ku migabane ya data ariko bashimye kuko noja kubafasha mu rugamba nguhigiye umuhigo papa nubona uramfashije w'Amana kagenda ku rugamba ngatsinda abamoni kagaruka amahoro w'Amana iri mu ijuru
ikintu uzotungukana naco mu marembo yiwanje bwa mbere nzakigutambira. Imana iravyumva iramwemerera, aragenda Yefuta atsinda Abamoni aragaruka. Bibiliya ivuga ngo agitunguka mu marembo yenda kugera iwiwe ngo imisipa, ngo asohoka akana k'agakobwa kaza kiruka gashika imbere ya se karamubwira ngo papa karibu. Bibiliya ivuga ngo Yefuta ashishimura imyenda, ngo aravuga ngo ye baba we, ibi ni ibiki bimbayeho? Umwana abaza se aramubwira ati se niki papa, niki cyabaye? Yefuta niho yavuze rino jambo. Bwana sifiwe. Aravuga ngo wa mwana wa 34 ngo nahigiye Uwiteka umuhigo, ngo sinobasha kwivuguruza. Dufite amashimwe y'ibirarane mu mitima yacu, dufite amashimwe twabwiye Imana ariko tutishuye, dufite amadeni y'amashimwe abitse mu mitima yacu. Ukibuka kubwira Imana ko nikora niguheza akazi uzayiheza umushahara, akazi kakaboneka kakarangira, ukongera ukayiyambaza ngo mpeza kandi ikakaguheza. Ntabwo yibagiwe rya jambo wavuze. Yefuta yari afite umwana umwe w'umukobwa w'ikinege. Aravuga ngo wa mwana, mu gihe nasezeranye n'Imana yanje kayibwira ngo ningabiza Abamoni, yarabikoze. Mu gihe yabikoze nzogutamba. Namakuru maremare. Bibiliya iratubwira ngo wa mwana abwira se aramubwira ngo papa untiza amezi 2 gusa nje gusezera abagenzi banje nigendere. Bibiliya iravuga ngo abikora uko se yabimutegetse. Umwana ngo amezi 2 ashize ngo agaruka imbere ya se. Ise aramutamba, aramushinja, amushira ku gicaniro cotswa, aramutamba. Ari umwana umwe w'umukobwa. Asoje. Dufite ibirarane by'amashimwe mu mitima yacu zinshi. Ibuka cyagihe, ibuka na wa mugoroba, ibuka na cyagicuku, ibuka na ryajoro bikomeye, ukavuga ngo ma nungirira gucya nzogira gucya, nungirira gucya nzokora kintu, nungirira gucya nzokora kintu, ariko urimo kwifuza ko nakiriya kindi cyo ni cyambere utaragisohoje. Umuririmbyi wageze uririmba akarimba akavuga ngo usubire mu zawe urebe nimba Imana ikwishimira we, usubire mu zawe urebe nimba Imana ikwishimira. Uba abantu benshi barasinziriye we, abandi nabo basubiye inyuma we, avuga ubutumwa we bati ni nakawavuze we, avuga ubutumwa bati ni nakawavuze we. Aho kumenya Imana twarayimenyereye we, aho kumenya Imana twarayimenyereye we. Bana sifiwe. Utinye Imana yakoze kijya na pore, utinye kongera kuyisaba ikindi nico wayibwiye utaragikora. Utinye kubwira Imana ngo uzonkorera iki nzakora iki, nakijya cyambere yaragikoze ntiwagira icyo ukora. Jawibuka guhigura umuhigo wagize kandi amashimwe azahore mu kanwa kawe, uko ari imbuto y'umukiranutsi we. Darangije. Bwana sifiwe. Guhiga umuhigo tuwuhigure birutwa no kutagira uta utawuhiga. Nasoje n'iryo jambo nari mfite, sinaje muri stage bacurange, nitumara twicare kubitamo bugingo zamuka ova. Turashima Imana, shima Imana, turashima Imana, shima Imana, kuko batubonye tugeze kuri uyu munsi, kuba tubonye tugeze kuri uyu munsi. Ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ariko Imana yacu yaraturinze.
byinshi cyane ariko imana yacu yaraturiye ariko imana yacu yaraturiye zamuka mugi ariko imana yacu yaraturiye ariko imana yacu umva urashima imana ndasoje pastor yarambwiye ko umwanya ushize bari binciyeho sinoreka gushimira iteurero Imana ibaheze umugisha singira uwo muco pe kandi murabizi ko turi inshuti bishop ndakwishimiye ndabishimiye n'ukuri Paul niyo twakomeje kuvugana cyane ni inshuti yanje magara mvugisha umunsi ku munsi kudutekereza no kudutumira si ugukora umwanya muremure si no gukora amasaha menshi gusa mwadutekereje biriza agaciro twakomera ijambo ry'Imana amashi hanyuma abanaziri bari bambwiye ngo bararepese ubu ngubu mwari muri gahunda za none abanaziri namwe nimwinjiremo hari ikibazo gusa muraza kudufasha abantu bajya bakunda kugira ukundi kuntu tugiye kubikora mu buryo bwiza kandi buhesha Imana icyubahiro mwicare twararepese nimwicare